tuag, tso kuv na has, kuv tsis kam yuav koj na. Tso kuv na has, kuv tsis yuav koj na. Ntsej muag, tso kuv na has, ntsej muag ntxim ntxub. Kuv niam, pab kuv. Nkauj Cua, txhob chim chim mas, kuv twb yuav tau koj los txog lawm ces kuv yeej hlub koj kom txog hnub kawg xwb los mas, koj txhob chim chim tig los tom no mas. Ntsej muag tuam, koj txhob xav tias koj yuav tau kuv, koj yuav tau kuv lub cev, koj yuav tau kuv lub siab no, ntsej muag tuam siab phem. Koj tseem muab kuv zij los koj yeej paub tias kuv muab kuv tus hluas nraug zoo zoo lawm, koj tseem yuav coj kuv los ua dab tsi os? Ntsej muag tuam siab phem. Me nyab, txhob chim thiab txhob tu siab os. Me tub Tuam twb yuav tau koj los lawm ces tseem tshuav koj txiv wb es muaj dab tsi los wb yeej yuav hais kom nws hlub koj mog es txhob chim chim os. Niam, yog tias nej yuav kom kuv yuav Tuam ces kuv xum tuag xwb, seb Tuam puas yuav kuv lub cev tuag xwb os. Yog kom kuv ua neej nyob nrog Tuam ces kuv yeej ua tsis tau neeg nrog Tuam nyob li os niam. Me nyab, txhob hais li ko, tej lus ko hais tsis nyog mog. Me tub Tuam twb coj tau koj los nrog peb nyob, twb los ua peb dab los ciaj peb neeg lawm, es tsis txhob hais li ntawd nawb mog. Me tub Tuam, wb yeej hais kom me tub Tuam hlub koj xwb os, koj yeej meem ua lub siab loj loj, es tsis txhob tu siab txhob xav ntau ntau nawb mog. Txhob chim chim mas Nkauj Cua, tam sim no koj ntxub ntxub kuv os, tiam sis ob peb hnub ces tsam koj ho nyiam nyiam thiab hlub hlub kuv lawm lauj. Ntsej muag tuam, koj yuav kom kuv hlub koj ntshe yog koj npau suav lawm xwb os. Tus kuv hlub thiab tus kuv nyiam tsuas yog Tub Kaus ib leeg xwb os, txawm ciaj thiab tuag los tiam no kuv yeej yuav hlub Tub Kaus ib leeg xwb, yeej tsis muaj hnub kuv yuav los hlub koj li os. Me tub Kaus, cas koj tuaj ntxov ua luaj li es koj tuaj mus dab tsi es koj ho tuaj nyob ntawm ko me tub? Yawm txiv Ntsuab Pov, twb yog hnub no kuv yuav rov qab tuaj nrog Nkauj Cua ua teb na, es kuv thiaj tuaj nyob ntawm no tos, es niam tais neb yuav tuaj mus ua teb qhov twg thiab na? Me tub, me tub, koj tsis paub li los? Koj tsis txhob tos me ntxhais Nkauj Cua lawm os mog. Nag hmo tsaus ntuj es no niag Tuam twb tuaj muab me ntxhais Nkauj Cua zij mus yuav lawm os, es koj tsis paub li los? Ua niam tais, es yog tiag los dag os? Es nag hmo es kuv twb nyuam qhuav xa Nkauj Cua los rau tom tsev ne, es kuv nyuam qhuav los mus tsev nag hmo lawm xwb es kuv tsis paub li os niam tais. Tiag tiag los mas me tub, es koj tsis paub li los? Nkauj Cua ces nag hmo Tuam twb tuaj muab zij pais yuav lawm os mog, es koj txhob tos lawm mog, mus tsev nawb. Es lig lig lawm thiab ces koj niam tais wb yuav mus tom teb os mog, es koj mus no ces txhob xav ntau ntau nawb me tub nawb. Me tub Kaus, tsis txhob tu siab os mog, es kav tsij mus tsev txhob tos me ntxhais Nkauj Cua lawm os. Tiam no ces yeej tag li no lawm nawb mog, es koj twb nrog me ntxhais Nkauj Cua ua nkauj ua nraug ntev ntev no los koj twb tsis tuaj yuav me ntxhais Nkauj Cua, es nag hmo niag Tuam twb thiaj li tuaj muab zij mus yuav lawm, es koj txhob tu siab nawb mog. Ntshe yog yus daim ntawv niam txiv tsis raug es thiaj tsis sib tau os, es ua ib siab es yus yog ib tug me tub yus mam mus nrhiav dua tus tshiab os me tub Kaus. es koj yawm txiv wb mus teb lawm nawb, es kav tsij mus tsev os. Nkauj Cua, yog vim dab tsi thiaj zoo li no Nkauj Cua? Lub ntuj, lub ntuj, yog tim koj ua los yog tim wb txoj hmoo os, cas koj tsis pom Nkauj Cua wb txoj kev hlub li os? Nkauj Cua, kuv hlub koj. Nkauj Cua, txhob chim chim thiab txhob quaj quaj mas, kuv twb yuav tau koj lawm, kuv yeej yuav hlub koj ib leeg mus kom kawg kuv lub siab xwb los mas Nkauj Cua. Ntsej muag Tuam, kuv cas tsis tau kom koj hlub kuv a? Txawm koj hlub kuv los kuv yeej tsis hlub koj na. Saib koj coj kuv qhov twg los koj cia li xa kuv rov qab qhov ntawd na. Kuv yeej tsis nrog koj nyob, kuv yeej tsis yuav koj na ntsej muag Tuam. Ntxub koj dhau, kuv yeej tsis xav pom koj lub ntsej muag li os. Nkauj Cua, kuv yeej nyiam koj thiab hlub koj tiag tiag, kuv thiaj tuaj yuav koj. Kuv twb yuav tau koj los lawm, kuv yeej tsis muaj hnub yuav xa koj rov qab li lawm na Nkauj Cua na. Nkauj Cua, sawv los wb mus hauv tsev os, es wb yuav mus nrhiav tshais noj, tsam koj tshaib tshaib plab lawm os, los ib hmos no koj tsis noj mov li na. Ntsej muag Tuam, koj tshaib koj kuj mus nrhiav koj noj koj los as, ua kuv cav tsis noj. Yog tiam no kuv nrog koj nyob xwb ces kuv yeej tsis noj li os, ua xum yooj kom kuv tuag ntshe yuav zoo dua. Yog li ces koj nyob koj ntawm ko, ib pliag koj zoo siab koj mam los Nkauj Cua, es kuv mus lawm os. Npawg Kaub, nag hmo wb tham tham li ntawd, nag hmo kuv mus coj tau Nkauj Cua los tom tsev lawm na, yuav tau poj niam lawm lauj yawg. Ib ob hnub no txhob mus qhov twg na, tuaj pab kuv na yawg na. Ua li ntawd mas npawg Tuam, nag hmo koj mus coj tau poj niam lawm tiag los? Zoo siab yawg, koj coj tau poj niam lawm ces zoo siab nrog koj na npawg na. Npawg Kaub, kuv tuaj hais koj li no xwb na yawg na, hais qhia koj paub li ntawd xwb. Es zoo nkaus poj niam chim chim thiab ces tsam poj niam lam khiav rau tim niam tais lawm. Es kuv tuaj hais koj li no xwb kuv rov lawm na npawg na. Ua li ntawd mas npawg Tuam, koj tuaj hais kuv paub ces zoo siab yawg. Zoo nkaus Nkauj Cua tsis tshua nyiam koj thiab ces ua siab ntev ntxias na yawg na, nws thiaj kam nrog yus nyob na npawg na. Tub Kaus, Tub Kaus, cas wb twb sib tham li ntawd hais tias kom hnub no koj mus nyob nram teb tos kuv no es cas tseem zoo li no thiab. Ntshe hnub no koj tuaj tos tos tsis pom kuv tuaj Tub Kaus, cas tiam no yog wb txoj hmoo dab tsi cas txoj hmoo yuav phem luaj li tseem zoo li no lawm thiab es kuv yuav ua li cas? Ub, zoo nkaus tsis pom ntsej muag Tuam laus ntxim ntxub ntawd lawm, kuv khiav mus tim kuv niam lawv tso seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav pab kuv tau li cas lauj. me ntxhais, es Tuam twb coj koj mus lawm ne, cas koj ho tuaj txog qhov no na? Kuv niam, kuv twb tsis xav yuav niag Tuam kiag, niag Tuam twb tsis yog tus kuv nyiam thiab tus kuv hlub es, niag ntsej muag Tuam ntawd cia li muab kuv zij mus lawm xwb es kuv yeej tsis kam yuav niag Tuam ntawd kiag li os kuv niam, kuv txiv neb pab kuv. Kuv niam, pab kuv thiab, kuv txiv neb yuav pab kuv li cas? Zaum no ces yog neb tsis pab kuv ces kuv yeej kawg tuag lawm xwb os kuv niam, kuv yeej tsis kam yuav niag ntsej muag Tuam ntawd kiag li os kuv niam. Me ntxhais, txhob quaj quaj es muaj dab tsi sawv los mam sib tham los mas me ntxhais. Npab, kuv nyuam qhuav mus ib pliag no xwb na, cas Nkauj Cua tsis sib pawv ne? Tsis yog khiav mus tim niam tais lawm los cas ne? Ub, cas tsis pom qhov twg li ne? Nkauj Cua, Nkauj Cua, koj mus rau twg lawm? Nkauj Cua, koj khiav mus rau qhov twg lawm na, cas tsis pom koj li na? Koj puas nyob ntawm tsev ntawm no na Nkauj Cua? Ub, tsis hnov Nkauj Cua teb ntshe Nkauj Cua khiav mus tim niam tais pob, kuv sim rov qab mus soj. Kuv niam, kuv txiv neb pab kuv na, zaum no neb pab kom tau kuv na, kuv yeej tsis kam yuav niag Tuam ntawd li os kuv niam. Niag Tuam ntawd kuv twb tsis xav yuav thiab tsis yog tus kuv nyiam thiab tus kuv hlub na, kuv yeej mus ua neej tsis tau nrog Tuam nyob li na. Es kuv txiv neb pab kom tau kuv na, zaum no na neb cia li pab mus hais Tuam niam Tuam txiv lawv es kuv yeej tsis kam yuav Tuam li os kuv niam. Me ntxhais, yuav tsis yuav los vauv Tuam twb coj koj mus lawm nawb mog, es kav tsij ua siab ntev mus nyob, hli puav xyoo puav ces nyaj yus yuav swm lawv lawm nawb mog. Peb txoj kev cai Hmoob, mus yuav lawv lawm ces rov los nrog yus niam yus txiv nyob tsis zoo lawm nawb mog, es kav tsij ua siab ntev mus nawb mog me ntxhais. Koj txiv, ua li koj hais mas yeej tsis tau kiag li nawb. Kuv tsuas yug tau kuv ib tug me ntxhais no xwb, kuv hlub hlub nws li. Nim no wb yuav tsum pab kom tau nws xwb nawb. Koj yog txiv koj yuav tsum pab kuv hais kom tau xwb na. Kuv yug tau ib leeg xwb, kuv yeej tsis kam ua li koj hais li hos koj txiv. Koj niam, tsis tas ywj ywj me nyuam li nawb mog. Yuav tsis yuav los twb yuav lawm, ib dag los yog lawv neeg, ob dag los yog lawv neeg, me ntxhais kav tsij mus, tsam vauv lawv los vauv lawv nrhiav koj, mus nawb tam sim no nawb. Ua li ntawd kuv txiv, yog tias koj tsis kam pab kuv li los tsis ua cas, yog koj yuav kom kuv mus xwb ces kuv mam li ua li koj hais. Kuv niam, kuv txiv neb cim kuv lub ntsej muag zoo zoo cia es kuv mus zaum no ces kuv yuav tsis tuaj tsuj kuv txiv neb lub taw rooj ib zaug ntxiv li los kuv niam. Kuv mus lawm. Tej me nyuam no cas yuav tsis mloog hais li. Hais ntau nws tseem hais tias kom yus ua niam ua txiv tsis pom nws lub ntsej muag thiab no. Ub, tawv tiag tiag. Koj txiv, ua cas koj twb yog txiv, ua cas koj yuav tsis ua zoo hais tej me nyuam li? Es koj yuav cem nws li ntawd es nws tseem yuav khiav lawm thiab. Nim no yog tias kuv tus me ntxhais tseem mus ua li cas thiab ces saib koj yuav hais li cas rau kuv na. Kuv yug tau ib tug xwb na, no kuv tsis zoo li koj na. Koj tus neeg ntawm koj yeej tsis nrog kuv hlub tej me nyuam li, tej me nyuam twb khiav tuaj txog los tsis pab kuv hais, tsis ua zoo hais tej me nyuam. Tsam no me nyuam khiav lawm saib koj yuav hais li cas na. Pog laus, nyaj nws chim chim es nws khiav mus ib tsam xwb nws yuav los. Nws mus nyob nyob tom tej ces nws kev chim xam thiab nws siab nqig ces nws los lawm los mas, koj txhob txhawj thiab pog laus. Nyias paub nws siab lawm ua cas, kuv tus me nyuam no yog kuv yug na, kuv yeej paub tias kuv tus me nyuam no twm twm xeeb no na. No ib chim seb puas los na, yog tsis los ces kuv yeej tsis yuav koj tus ntsej muag laus ntawm koj li thiab hos. Nkauj Cua, xav kom koj nrog kuv nyob es wb tuaj nyob ntawm thaj chaw no saib lub hnub poob li no txhua txhua hmo xwb os Nkauj Cua. Tub Kaus, kuv los yeej yam thiab os, kuv yeej xav kom kuv tau pw hauv koj lub xub ntiag li no txhua txhua hnub xwb os, es wb tuaj saib lub hnub li no poob txhua txhua hnub li no xwb, ces kuv mas zoo siab tshaj plaws li os Tub Kaus. Nkauj Cua, kuv yeej yuav tsis pub kom koj nrog ntawm kuv mus li os, thiab kuv yeej yuav tsum ua kom wb txoj kev sib hlub tsis txhob muaj neeg twg los txiav tau li os Nkauj Cua. Los Tub Kaus, kuv los yeej yam thiab mas. Kuv yeej xav kom kuv tau nyob hauv koj lub xub ntiag li no mus tag ib sim neej xwb os. Yog hais tias kuv tsis tau yuav koj ces ntshe kuv yuav tsis thov yuav txiv li, kuv yuav nyob ua nkauj laug li no mus tag ib sim neej xwb os. Nkauj Cua, cas tej me roob me hav no, tej me pas dej no yuav mus zoo nkauj npaum nkaus li koj ntag Nkauj Cua. Yog tiam no kuv tsis tau koj ces ntshe kuv yeej tsis xum yuav poj niam thiab Nkauj Cua. Tiag ntag Tub Kaus, kuv puas zoo nkauj npaum li koj hais thiab mas, es kuv nim zoo nkauj npaum li tej roob tej hav no thiab tej paj tej nrab paug no xwb ntag. Kuv mas xav kom zoo yam li koj hais xwb os. Es xav kom kuv zoo nkauj npaum li koj hais, koj thiaj li xav tuaj saib txhua txhua hnub xwb os Tub Kaus. Tub Kaus, cas wb ua nkauj nraug zoo ua luaj li no es tsis hnov koj hais ib los tias koj yuav coj kuv nrog koj nyob li, koj lam dag kuv xwb los yog koj yuav yuav kuv tiag mas Tub Kaus? Tiag tiag mas Nkauj Cua, koj txhob ntshai tsam kuv tsis yuav koj. Twb yog kuv niam wb xwb es wb txom txom nyem kuv thiaj npaj tsis tau laib tuaj yuav koj xwb os. Nkauj Cua niag Nkauj Cua, cas koj nim yuav tseg ncua wb tej me chaw ncig tej me chaw nyob, tej me chaw zaum, tej me roob tej me hav, tej me pas dej no rau kuv ib leeg tuaj nyob tuaj zaum li no xwb os Nkauj Cua. Cas yuav kho kuv siab ua luaj es kuv yuav ua cas ua neeg os Nkauj Cua? Koj niam, tsis tas ywj ywj me nyuam li nawb mog. Yuav tsis yuav los twb yuav lawm, ib dag los yog lawv neeg, ob dag los yog lawv neeg, me ntxhais kav tsij mus, tsam vauv lawv los vauv lawv nrhiav koj, mus nawb tam sim no nawb. Tub Kaus, cas wb ua nkauj nraug zoo ua luaj li no es tsis hnov koj hais ib los tias koj yuav coj kuv nrog koj nyob li, koj lam dag kuv xwb los yog koj yuav yuav kuv tiag mas Tub Kaus? Tiag tiag mas Nkauj Cua, koj txhob ntshai tsam kuv tsis yuav koj. Twb yog kuv niam wb xwb es wb txom txom nyem kuv thiaj npaj tsis tau laib tuaj yuav koj xwb os. Kuv cas tsis tau uas koj hlub kuv a? Txawm koj hlub kuv los kuv yeej tsis hlub koj na. Nim no saib koj coj kuv qhov twg los koj cia li xa kuv rov qab qhov ntawd na. Kuv yeej tsis nrog koj nyob, kuv yeej tsis yuav koj na, ntsej muag tuav. Ntxub koj dhau, kuv yeej tsis xav pom koj lub ntsej muag li os. Nkauj Cua, kuv yeej nyiam koj thiab hlub koj tiag tiag, kuv thiaj tuaj yuav koj. Kuv twb yuav tau koj los lawm, kuv yeej tsis muaj hnub yuav xa koj rov qab li lawm nawb Nkauj Cua nawb.